şirketimiz, gururla söylüyorum ki Remax Lotus, Türkiye'de en yüksek puanlı A+ karne alan ofis. Sadece tek kriterimiz ciro değil, her birinizin aslında ürettiği verimliliği. Bu benim her zaman yine gururla anlattığım ve söylediğim bir şey. 20 yıllık Remax'liler ama hala her bir eğitime, her bir organizasyona titizlikle mutlaka biri katılım sağlıyor. Bu çok önemli ve günün sonunda bu da başarıyı getiriyor. Bence kocaman bir alkış kendinize. Tebrik ediyorum. En yüksek puanla almış olmak da ayrı bir mutluluk. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. 2026'da da yine aynı performansı bekliyorum. Hatta daha iyisini bekliyorum hepinizden.